Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasqankichis llaqtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy ruwana Joan Sebastian nisqata. Imarayku pay willarichimu uj mosoj takiyta kanalninman chayta uyarisun. Chantapis kay biografian mask'arini tarini kay raphi google.com nisqapi. Chantá ñawiripusaykichis kunan parlarisaj castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante, el rey del jaripeo, a Joan Sebastián, porque él ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a ver de qué se trata esa canción. También he encontrado su biografía y anteriormente les he leído una biografía extensa. Ahora les voy a leer un resumen para que no nos olvidemos de quién es él y así pues así hay otras personas que no conocen, pues también tener un poquito de información y así conocerle un poquito. A ver, vamos a empezar. Ahí han visto sus fotos. Dice Joan Sebastián, cantante José Manuel Figueroa Figueroa, conocido como Joan Sebastián o por el apodo El Rey del Jaripeo. Fue un cantante y compositor mexicano. A lo largo de su carrera musical fue creador de 5 premios Grammy y 7 premios Grammy Latinos, convirtiéndolo hasta el 2015 en el mexicano con más premios de este tipo. Vaya, vaya reconocimientos que tiene, ¿no? Es uno de los grandes de México. Nacido el 8 de abril de 1951 en Juliaca, fallecimiento el 13 de julio del 2015 en Teacalco, México. Hijos, y ahí, y aquellos que quieran profundizar esta biografía, pues se van a Wikipedia y ahí encuentran toda la información. Ahora nos vamos a ir a ver la canción para disfrutar qué es lo que nos canta. El video que tiene título Vals de Amor Lyrics Video Oficial. En quechua sería Tusuy Khuyakuymanta. Eso es lo que vamos a escuchar. También lyric, al decir lyric, quiere decir que esta canción va a ser como si fuera en versos, en coros y al mismo tiempo como si estuviera hablando o recitando. Eso quiere decir normalmente cuando es lyric. Como siempre, yo lo que sienta de la canción les voy a comentar y ustedes también lo que sientan de la canción comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamas qhawaritawan uyaritawan imatachus kay umaykichispi t'ukurinkichis chayman hina qhelqarimuychis, noqapis qhelqamullasaykichistaq ñawirispa. Kunan qhawarina. Joan Sebastián. Vals de amor. Para un 15 años, ¿no? Vamos, te invito a bailar. Muñequita, te miras preciosa. Vamos que hay que celebrar tus 15 años, edad primorosa. Vamos, ya no hay que esperar. Y yo sé que no hay baile mejor. Vamos que ya están tocando este vals del amor. 15 años son muchos y es una sentencia, mas 100 son poquitos rodeados de amor. Voy a arrodillarme frente a la presencia del máximo juez, del divino creador. Voy a suplicarle que por tu inocencia te sentencie a ser de sus jardines flor. Y cuando él decida quién deba cortarte, tengo fe en que sea la mano mejor. ¡Wow! ¡Qué precioso! No sé si lo han entendido. Es lo que les decía, un lyric es entre versos, coros y canto, pues, y esta canción es dedicada a todas las quinceañeras, yo creo, porque es una canción preciosa con mucho sentimiento. Es lo que yo creo que un padre o una madre también puede cantar y dedicar a su hija y desearle todo lo mejor, porque ahí mismo en la canción dice, vamos, te invito a bailar, que ya está tocando el vals del amor. Es cuando le hacen la recepción social, cuando le presentan ante la sociedad de que su niña ya se está convirtiendo en mujer, ¿no? Y también dice él, espero que entre todas las rosas en el jardín de rosas, pues seas cortada por la mejor mano. ¿Eso qué quiere decir? Que entre todos los hombres, todos los hombres, cuando encuentren a su hija, encuentre su hija un hombre adecuado para ella, que le haga mujer, ¿no? Que le haga feliz. Y es por eso que dice que él quiere pedir eso al divino creador. 15 años es como una sentencia, dice, 15 años es mucho, pero 100 años de amor es cuando una pareja pues se ama hasta la eternidad, ¿no? 100 años pueden durar con mucho amor y eso es lo que pide para, yo creo que ha sido esta canción para su hija, pues eso es lo que expresa y es un sentimiento tan hermoso que quizás muchos padres pues quisieran decir a todas sus hijas. ¡Guau! ¡Qué hermoso! John Sebastian, como siempre, pues por eso tiene tantos premios, por eso le han nombrado el rey del jaripeo, porque tiene esa voz de cómo hablar y transmitir y hacerte pues que el corazón se te achique, como dicen los mexicanos, y que se te ponga la piel de gallina, ¿no? Pues eso es lo que yo siento con esta canción. Que Dios le tenga en su gloria, que estas canciones que se ha quedado aquí en este canal, en esta plataforma, pues escucharán muchas personas, muchas quinceañeras, bailarán con este vals, y eso lo espero. Noqa nini llaqtamasis, kay taki yuyarinkichis ancha sumaq, imarayku uj tata kay Joan Sebastian kanman kay taki wawanmanpis takirisanman hina, imarayku nin haku tusumuna ñapis kay tusuy munakuyman qallarisanña nin, Tusumunanchis tiyan imarayku 15 primaveras niyki nin, 15 wat, a ver, chunka uj iskay kinsa chunka phisqa watayuqtaña kawsarinki, askha nin, sentenciapis kanman hina, arí, chay wiñasqan arí, chantapis pay munan chunka waranqata, mana uj waranqata ichapis tiyakunkiman munakuywan khuyakuywan cosascha kanman. Chay uj tata, uj tatalla uj mamalla munan hina wawanpaj, chay hina munakuy, chay hina khuyakuy wawanpaj kay Joan Sebastian niman takisqanta. Imarayku kay kawsaypi, kay hallp'api tukuy ladus kay Sudamérica suyuspi ruwanku uj raymita, raymi 15 años nin, wawankupaj ruwanku, imarayku paykuna ñapis wawamanta hasta sipasmanña tukunña. Chay 15 años ruwaspaqa chay raymipi, chaypi tukuy runasman wawanta presentanku imanispachus warmiña waway, kunan hatunña waway, sumaq t'ikarisan waway. Chantapis kay Joan Sebastian nin, ichapis kay kawsaypi nin, Diosninchis mañarisaj kay tukuy kay warmismanta jardín hina, kay t'ikas pampapi t'ikarinku chaymanqa uj runa hamuchun k'utusuq, chay runataq kachun sumaq makiyuq nin. Imarayku chayta nin, imaraykuchus kay kawsaypi noqanchis wawanchis k'achituta uywakunchis, munasqa uywakunchis, imarayku munanchistaq uj runa hamunanta kasarakunanpaq, sumaq munakuywan ñawpaqman rinanpaq, sumaq khuyakuywan. Chayta munanchis, chayta mañakun kay Joan Sebastian kay takiwan, kay Diosninchista nin, kay hanaq pachakama, ichapis uj waranqata tiyakunman khuyakuywan tukuy imawan, chay cosa pacha. Chayraykus nini, chayraykuscha kay takiy runa chay chhika premiosta qonku, imaynatachus takimusqan, imaynatachus parlamusqan, sonqoyman pacha chamuwan, sonqoymantataq kay wallpapis, wallpaqarapis kanman hina kay makiypis ancha, chukchaypis Puntaman churakun. Imarayku takiy ancha cosa. Takeyqa chay tusurinapaj, uyarikunapaj. Ichapis maskha quinceañerachus kay takiywan 15 añosninpi hatun rayminpi ruwarqanqanku kay tusuranqanku niyman. Cosa pacha, Uyarikuna imapichus kunan tukonqa. 15 años son muchos si pienso en no verte. 100 más son poquitos si pienso en vivir para verte alegre, para protegerte y colgarme el premio. Y colgarme el premio de tu sonreír. Tal como siempre soñé, repicaron campanas al viento. Se realizó la ilusión, tus 15 años, qué bello momento. Vamos, ya no hay que esperar, ya verás que no hay baile mejor. Vamos, por ti están tocando este vals del amor. ¡Wow! ¡Qué canción tan hermosa, tan melodiosa para el oído! Uf. Oh, gracias, Joan Sebastián. De verdad, gracias. Que Diosito te tenga en tu gloria. Uy, muy hermoso, de verdad. Espero que este vals sea utilizado para todas las quinceañeras. Sabemos muy bien que los 15 años es muy importante para todas aquellas señoritas que ya se hacen mujer. Y casi todos los padres siempre estamos preocupados para hacerles su fiesta, para por lo menos darle ese amor, ese cariño de decir mi hija es mujer. Y como dice Joan Sebastián, las campanas quisiera ver, pero no, es como si esta canción lo hubiese hecho antes de morirse, ya quizás presentiendo él que se va a morir, hacer a alguien, a algún ser querido, porque él dice quisiera escuchar las campanas sonar. Eso quiere decir que quería verla casarse a su niña o a la mujer que haya escrito esta canción, verla casarse, ¿no? Oh, realmente es muy hermoso. Espero, como siempre, vayan al canal oficial. Yo, como siempre, voy a dejar el link de su canal oficial para que ustedes vayan a escuchar sin ninguna interrupción mía, para que disfruten la canción y así se suscriben, comenten, compartan y así seguiremos apoyando este canal, porque tiene que persistir muchos años más para que la gente conozca esta canción, de que ha existido uno de los cantantes, como dice el rey del jaripeo, que ha escrito buenas canciones, ¿no? O ha cantado también. Qankuna llaqtamas kay hina k'achitutu tukuchimun kay takiyta paynin ichapis kawsariyman nin uj waranqata rikusunaypaj imaynatachus kay campanas iglesiapichá uyariy munarqa, qhaway munarqa imaynatachus tocan talan talan wawantaj ñapis casarasanmanña, Chay hina munakun kay Joan Sebastián, mana ichapis wawanman mana yachanichu noqa wawanman hina kayta takinman noqa nini imarayku tukuy tatas mamas chayta munanchis noqanchis wawanchista casarananpaj uj sumaq runawan, Ay, ancha kusirpachiwan hasta anchatata llakichiwan. Chanta nini noqa kay link, kay canal oficial nin saqesqa qankuna rinaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, qhelqarimunaykichispaj. Chayman hina chaskita hina apachichis tukuy ladum, chayman hina yanapallasunpuni kay canal imarayku wiñananpaj mana chinkananpaj, chanta runas tukuy ladupis riqsinankupaj kay takiyta. Chantapis kay hermanos mexicanos uyarisawanku noqa chayta t'ukuni, paykunapis rinanku tiyan uyarikuq kay sumaq takiyta, Lo que he dicho el último, gente, es que espero que los hermanos mexicanos también vayan a este canal, este cantante, Hace honor a su patria, pues cantando estas hermosas canciones. Para que vayan a apoyar, se suscriban, comenten, compartan y así sucesivamente, pues también iremos escuchando más canciones de Joan Sebastián, que ha subido también más, porque poco a poco iré subiendo. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.